Awˬ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube hpawˇ maˇ kaˇ k'oˆ leh hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le yoˬ law le. Maˇ kaˇ law le shu kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ feu laˇ chehˇ a law le. Awˬ kaˇ law k'o, le 1 tcuhˉ yuˬ taˇ ve mehˍ le. A lo le, saꞈ caꞈ hkaˇ bon chi hk'a dehꞈ teˇ caˇ kaꞈ le. Maˇ kaˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 chi teˇ hkui kaˇ awˬ laˇ le, YouTube hpawˇ le, Facebook hpawˇ tuˉ k'o kaˇ awˬ ceˇ le. A sheh hk'a dehꞈ maˇ nyi a leh awˬ hk'e le. Maˇ tcuhˉ maˇ daꞈ law le. Maˇ hpaw a ve nawˬ nawˬ. Hk'e k'o le te maˇ laˬ awˬ le, yaꞈ sheh htaˇ maˇ kaˇ teˇ hkui k'awꞈ kaˇ awˬ k'o le, teˇ peuˬ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Sorry mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ awˬ lawn k'o hk'e kaˇ oˬ ceˇ k'o le. Le YouTube hpawˇ le, YouTube hpawˇ maˇ hpaw nyi a nyi leh, Facebook hpawˇ k'awꞈ hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, maˇ kaˇ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ feu a laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'ai leh naˍ le, teˇ te laˇ k'o kaˇ oˬ teˇ te laˇ k'o kaˇ oˬ ve shawˍ ve laˇ. Awˬ hk'e le hiˉ chi g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ le awˬ hk'e le. Lawˬ hkawˇ yoˬ le, caꞈ hkaˇ bon lawˬ hkawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Le awˬ hk'e le hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh le, yuˬ veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawˉ pui teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le, teˇ geh na k'ai sheˍ le, saˍ laꞈ caꞈ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ nawˬ kaꞈ. Chehˇ k'ai chehˇ laˬ k'o miˇ ma kaꞈ g'a taˍ uiˍ ve le chaw yaˇ chi. Awˬ hk'e le awˬ bon jaˇ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve, chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ yuˬ leh k'aoˍ maˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, laiˉ hpawˇ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ le. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi sheˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw law k'o hk'e yaꞈ nyi chi awˬ hk'e le, 100 ve 40% hk'e ce cawˬ law ceˇ mehˍ le. 100 ve 40% yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ kaˬ law k'o hk'e hk'a cawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ ve law le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw yoˬ le. Teˇ kaˬ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ hk'e k'o 100 ve 40% cawˬ taˍ ve จังหวัด hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ le. 100 ve 40% cawˬ ve chi hk'e จังหวัดเชียงราย ceˇ mehˍ le, พะเยา le, น่าน, แพร่, ลำปาง, อุตรดิตถ์ hpawˇ law mehˍ le. Ceˇ mehˍ awˬ k'o hk'e hk'a dehꞈ maˇ cawˬ ve law le. Le, chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le ceˇ mehˍ kaꞈ yaꞈ puiˉ laˬ mawˬ le. Oˇ ceˇ mehˍ venˇ teˇ taw hpawˇ le, อำเภอเมือง teˇ taw hpawˇ le a ciˉ laˬ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve chaw le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi 12 nyi ve awˬ yanˇ chaw le 30% taˍ leh 40% ceh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 13 nyi taˍ leh 16 nyi law k'o le, hk'aˬ ma k'awꞈ loꞈ la tuˬ naˉ, 100 ve 40 te leh 60% le, k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. K'awꞈ caˉ leh saˍ ca hkaˇ bon le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ na loꞈ e shaˍ le. Le bon jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le โควิด 19 naˬ beuˬ lonˉ a naˍ htaꞈ tehˆ g'a taˍ ve 19,843 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi a suhˆ peuˬ laˉ ve teˇ shiˉ aꞈ kehˉ yaw laˬ law mehˍ le. A ciˉ yaw laˬ le. A ciˉ lehˬ yaw laˬ ve yaꞈ hk'aˇ, chaw suh ve aꞈ ca k'awꞈ nyi a nyi law k'o hk'e, hk'aˬ ma law le yaꞈ nyi hk'a caweh dawˇ haˍ ve yoˬ mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chaw awˬ hk'e 19,843 g'aˇ chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chaw suh ve awˬ hk'e 235 g'aˇ cawˬ law. Jaˇ jaˇ neˬ. Chaw suh ve maˇ law mehˍ le. 235 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a sheh ngaˬ k'oˆ ve chaw 19,843 g'aˇ ve chi awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ lo tehˆ g'a taˍ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve 21 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve hk'e te leh htawnˍ hk'aw lo tehˆ g'a ve le, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ g'a ve 398 g'aˇ cawˬ law le. 398 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ leuˉ shaˉ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve Htaiˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve hk'aˬ ma gaˬ law le. 795,951 g'aˇ gaˬ law. 795,951 g'aˇ. Oˇ, k'o le, a naˬ โควิด tehˆ g'a ve le. Hk'e te leh chaw naˬ le suh ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ-oˬ le naˍ. Chaw naˬ le suh ve kaꞈ le, chaw naˬ le suh ve kaꞈ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, 6588 g'aˇ le. 588 g'aˇ yoˬ le. Mehˆ kehˬ maˇ keu leh le nawˬ le. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ca vaꞈ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le naˍ le k'awꞈ nyi a nyi sheˍ. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'e yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e 52 g'aˇ cawˬ law mehˍ. 52 g'aˇ. 52 g'aˇ yoˬ le. Chaw suh ve cawˬ laˇ. Chaw suh ve awˬ hk'e maˇ cawˬ ve kaꞈ laiˉ nyi gaˬ le. Le, chaw maˇ suh le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve suh ve caˇ laˇ law k'o 31 g'aˇ. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma le naˍ. Hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 658 g'aˇ gaˬ law le. Ngaˬ dawˇ k'o hk'e g'a le. 5000 maˇ gaˬ hehˉ dawˇ ve chi 6000 hpaˇ law mehˍ. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui suhˉ yawˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ leuˉ a le naˍ. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˇ ve chi awˬ hk'e le, chi teˇ hkui suhˍ ha leh awˬ hk'e 82 g'aˇ law mehˍ le. 782 g'aˇ. 5227 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na g'a awˬ lawn le. Hk'e te leh hk'a caweh naˬ ve naˉ, naˬ jaˇ ve naˉ le. Hk'a caweh naˬ jaˇ ve, hk'a caweh k'oˆ maˇ cawˇ law le. Naˬ jaˇ ve chaw kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e naˬ jaˇ ve chaw mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, chi ve hk'e ngaˬ hui Ceˇ maiˍ hk'aw lo ve le. Ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai nyi sheˍ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ, Ceˇ haiˉ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Ceˇ haiˉ ve yaꞈ nyi chi awˬ hk'e 32 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. 32 g'aˇ le. 32 g'aˇ tehˆ g'a ve pa taw leh chi hkui 2118 g'aˇ gaˬ law le. Yaꞈ nyi 23 g'aˇ tehˆ g'a ve chaw hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le naˍ le. 23 g'aˇ tehˆ g'a ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e อำเภอเมือง le, จังหวัดเชียงราย hk'aw le, Ceˇ haiˉ ve hk'aw lo teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh อำเภอแม่จัน awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ. อำเภอแม่จัน maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'aw hk'oˆ chaw kaꞈ chehˇ maˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve chaw, แม่จัน chi awˬ ha awˬ ha tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve chaw hk'e shaˍ taˇ maˇ tawˆ ve. Hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le. Chi pa taw leh hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ jaˇ ve chaw hk'e a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faꞈ, aˉ hk'aw ceh chehˇ g'a law k'o chehˇ, aˉ hk'aw chehˇ maˇ g'a k'o heh hk'aw chehˇ, heh cawˬ paˍ law k'o le. Ti mi hk'aw chehˇ heh hk'aw chehˇ naˉ. Hk'e k'o chi แม่จัน awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ ha g'aˇ tehˆ g'a ve mehˍ hk'e k'oˆ laˇ mawˬ maˇ suhˍ heˆ maˇ heˆ ve teˇ k'o le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ chi ve ngaˬ hui รัฐบาล kanˉ te paˍ tehˆ g'a ve caˇ laˇ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o Ceˇ hkawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ law mehˍ le. Ceˇ hkawˇ hk'e te leh awˬ nu teˇ g'aˇ law k'o hk'e แม่ฟ้าหลวง, อำเภอแม่ฟ้าหลวง kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o 18 g'aˇ law k'o hk'e le, 18 g'aˇ law k'o hk'e k'awꞈ la leh naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu la ve law le. ต่างจังหวัด chehˇ ve naˉ le. Chi kaꞈ Ceˇ haiˉ hpawˇ ve le. Ceˇ haiˉ kaꞈ yaꞈ nyi chaw naˬ le suh ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve caˇ laˇ hk'aˇ suh 24 g'aˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ haiˉ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˬ โควิด tehˆ g'a taˍ ve a ciˉ k'awꞈ nyi a shaˍ le. จังหวัดพะเยา hpawˇ le yaꞈ nyi 35 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le พะเยา hpawˇ le. Peuˬ aˉ leh จังหวัดน่าน hpawˇ le yaꞈ nyi maˇ jaˇ law mehˍ le 70 g'aˇ tehˆ g'a ve law le จังหวัดน่าน hpawˇ le. Hk'e te leh จังหวัดแพร่ hpawˇ 16 g'aˇ le. Hk'e te leh จังหวัดลำปาง awˬ hk'aw lo le 38 g'aˇ law mehˍ le. Leh le จังหวัดลำพูน hpawˇ 19 g'aˇ, leh le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ hkawꞈ g'aˇ law le. Chi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a peu-eˬ ve naˉ le hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve Ceˇ maiˍ 52 g'aˇ, Ceˇ haiˉ 32 g'aˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve a naˬ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh le shaˍ caˬ hkaˇ bon a, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ le k'awꞈ na shaˍ le. จังหวัด Ceˇ maiˍ chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ k'o le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˆ peuˬ chi kuˇ hteꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kuˇ hteꞈ ve peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ nyiˇ chi le ngaˬ hui tcuhˆ peuˬ lonˉ naˍ baꞈ nyiˇ chi k'o Ceˇ maiˍ le. Ceˇ haiˬ chaw kaꞈ g'uiˇ la gaˇ jaˇ, awˬ ti kaꞈ k'ehˬ jaˇ le ve le chaw kaꞈ chehˇ maˇ ve naˉ. Hk'aˬ nyiˇ a hpuiˇ cawˬ le Ceˇ maiˍ? 25 a hpuiˇ cawˬ ve yoˬ. 25 a hpuiˇ cawˬ ve yoˬ le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Ceˇ maiˍ chi kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˬ โควิด htaꞈ faˍ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, peuˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ law k'o le, laiˉ g'aˇ law k'o, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve naˉ le. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ shu aꞈ ca pehˍ caˍ piˇ ve, oˇ hk'e te leh le, chaw maˇ jaˇ law ceˇ, ceˇ maˬ chaw kaꞈ le, chi beuꞈ chaw haˍ g'awˇ jaˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Shu pehˍ caˍ piˇ ve aꞈ pa taw yawˇ hui kaꞈ a hk'e le g'a caˇ leh, ca yuˬ e ve le, caˇ tuˬ ca yuˬ e caˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e te leh chaw maˇ jaˇ leh a naˬ โควิด pehˉ daꞈ k'ai maˇ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, คำสั่ง awˬ suhˉ teˇ maˬ tawˆ taˍ ve le. Nawˬ hui taˇ gaˇ leh mawˇ teˇ hpaˍ pehˍ caˍ gaˇ ve law k'o kaꞈ le, องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น k'oˆ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ daꞈ la heˆ ve ceˇ. A hkawnˍ g'a lawˬ heˆ ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ hui เจ้าหน้าที่ laˬ leh le, g'a ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw awˬ kaˍ awˬ g'a yaˇ daꞈ cawˇ ve naˉ le, a naˬ โควิด maˇ g'a pehˉ daꞈ k'ai tuˬ le, awˬ hk'aˇ gu leh g'a ga laˇ ceˇ. อบจ le องค์การบริหารส่วนจังหวัด k'o le, oˇ hk'e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a caˇ daꞈ la heˆ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui liꞈ sa taˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 50 hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ saꞈ ca hkaˇ bon a 54 g'aˇ laˇ. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw tehˆ g'a ve le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve 54 g'aˇ chi kaꞈ hk'aˇ kaˆ hk'aˇ kaˆ laˬ taˍ ve le kaꞈ le, a ciˉ nyi a nyi shaˍ le ceˇ haiˉ hpawˇ k'oˆ laˇ k'ai peuˬ naˉ le. Yaꞈ nyi a naˬ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le, 52 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a shaˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, teˇ kaˬ lehˬ le, mvuhˇ awˬ อำเภอหางดง hpawˇ le g'aˇ dawˆ kuiˬ a maˇ k'oˆ naˉ, RPM k'oˆ ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ บริษัท lonˉ hpehꞈ mehˍ le. Oˇ ve chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ tawˆ chehˇ oˇ ve te chehˇ shiˍ law k'oˆ ve chaw naˬ k'awꞈ tehˆ g'a sheˍ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve. Hk'e te leh awˬ hk'e น้ำพุร้อนสันกำแพง le ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ law k'o chaw mawˇ teˇ g'aˇ ca suhˍ guiˇ piˇ k'o k'ai k'ai ve yoˬ. อำเภอแม่ออน hpawˇ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ meh chi awˬ hk'e oˇ htaˇ k'o yawˇ แม่ออน อำเภอแม่ออน maˇ heˆ le, oˇ htaˇ k'o ตำบลแม่ออน ceh leh hk'e k'o, ca pa taw leh hk'e น้ำพุร้อนสันกำแพง k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ oˇ ve iˉ kaˆ poˆ tawˆ kuiˬ le, iˉ kaˆ pfuhˍ le, iˉ kaˆ pfuhˍ poˆ tawˆ kuiˬ k'oˆ ve naˉ, guiˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve le. Hpehꞈ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yaꞈ nyi kaꞈ ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le 27 g'aˇ tehˆ g'a ve, yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a k'o, 30 g'aˇ hpaˆ k'ai-oˬ ve naˉ le. น้ำพุร้อนสันกำแพง awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ le a naˬ โควิด hpehꞈ leh, chaw kaꞈ ca guiˇ la leh le kanˉ te paˍ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e k'o yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ pehˉ piˇ k'ai ve le. Hk'e k'o, naˬ ve chaw caˇ laˇ kaꞈ le k'awꞈ maˇ taˆ la ve le. K'awꞈ peuˬ taˉ le chaw le hk'aˬ kaꞈ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Chi hk'e คลัสเตอร์ อำเภอสันทราย leh hk'e meh tehˉ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ dawˇ law k'o nawˉ oˇ ve meh coˇ na le, meh coˇ na k'o chi meh tehˉ leh สันทราย chi dawꞈ daꞈ ve awˬ tcuhˆ hpehꞈ ve le. Meh tcuhˆ naˉ awˬ tcuhˆ kaꞈ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le, ตำบลช้างคลาน ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˬ k'a hk'aw le peuˬ laˇ htaˇ a naˬ โควิด hpehꞈ a ve naˉ le hk'e te leh, teˇ g'aˇ k'awꞈ pehˉ k'ai heꞈ law ceˇ mehˍ le, yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ tehˆ g'a ve naˉ. Hk'e te leh a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ le g'a htawˇ g'a dawꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, a naˬ k'awꞈ g'a veu laˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh a naˬ pehˉ veu laˇ ve awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca maˇ g'a heꞈ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ? Shehˆ g'aˇ. Hk'e te leh awˬ baˬ จังหวัด le awˬ kaˍ awˬ nu จังหวัด k'awꞈ la ve 31 g'aˇ ceˇ mehˍ. ต่างจังหวัด hpawˇ k'awꞈ la taˍ ve 31 g'aˇ le. Hk'a peu-eˬ ve ceˇ mehˍ, a sheh 54 g'aˇ mehˆ law 52 g'aˇ law le. 52 g'aˇ le. K'oˆ yaꞈ e law le. Hk'e k'o saꞈ ca hkaˇ bon yaꞈ nyi mehˍ a ma awˬ nyi k'o naˉ 12 nyi. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e iˉ ha pa zuhꞈ baˬ gaˇ ve chaw teˇ hpehꞈ ceˇ a ma te. Yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw bawˬ awˬ nyi k'oˆ ceˇ mehˍ le miˬguiˬ hk'oˆ a. วันขี้เกียจสากล k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ nyi 12 nyi hiˉ ha pa le awˬ gu ha pa. Yaꞈ nyi awˬ laˇ nyi hpehꞈ ve law le, a nyi htaˇ laˇ nyi maˇ heˆ law le, ngaˬ g'aw hpiˇ law le. Yaꞈ nyi awˬ laˇ nyi law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw le miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw bawˬ awˬ nyi ceˇ mehˍ le. Chaw bawˬ awˬ nyi kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law le. Teˇ pawˆ k'o nawˬ oˇ ve g'aw hpiˇ hk'e jaˇ law laˇ nyi, oˇ ve to nuˇ to shaˆ awˬ ha oˇ ve awˬ nyi teˇ a le ปฏิทิน teˇ hpaˍ cawˬ law k'o hk'e nyiˇ maˬ feu laˇ le, co kanˉ te kuiˬ teˇ maˬ chaw aˉ hk'aw teˇ maˬ teh leh mvuhˇ peuˬ hpawˇ k'o hto laˇ le. A shu cawˬ law k'o feu laˇ mehˍ le. Hk'e te leh kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw ve liꞈ sa taˇ heꞈ mehˍ le chi kaꞈ le, การไปเวียง เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ tuˬ ve awˬ meh keu a ve a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh 59 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ kaꞈ, chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ law k'o le, awˬ meh keu taˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ yuˬ veu laˇ leh juˆ k'ai chehˇ ve chaw le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˇ ceuˬ cawˬ ve law shaꞈ ca hkaˇ bon. Awˬ lawn teˇ ceuˬ Sinovac le, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ AstraZeneca, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ Pfizer, maˇ laˬ laˇ, maˇ laˬ sheˍ ne, laˬ-oˬ g'a juˆ chehˇ-oˬ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw kaꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ g'a juˆ k'ai chehˇ-oˬ le, Pfizer le. Hk'e te leh teˇ yanˇ Sinovac Sinopharm le, Sinopharm le, gaˬ la peuˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ อำเภอแม่ฟ้าหลวง teˇ hpawˇ awˬ lawn k'o le, อำเภอแม่ฟ้าหลวง hpawˇ law k'o Sinopharm g'a juˆ ve law le. Awˬ bon daꞈ jaˇ le, nyiˇ g'oꞈ kaꞈ le, Sinopharm teˇ juˆ ce laˇ le, nyiˇ g'oꞈ Sinopharm g'a ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo vaccine yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ naˉ le, hk'e te leh teˇ pawˆ k'awꞈ ขึ้นทะเบียน chehˇ ve kaꞈ hkawꞈ ceuˬ cawˬ heˆ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaccine g'a juˆ k'ai peuˬ ve 20 g'oꞈ, 20 laˬ g'oꞈ le, 20 g'oꞈ maˇ heˆ mehˍ, 20 laˬ g'oꞈ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaccine g'a juˆ k'ai chehˇ ve 670,000 g'oꞈ hk'e juˆ k'ai chehˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaccine g'a juˆ piˇ maˇ jaˇ-oˬ ve hk'aˬ kaꞈ naˉ, กรุงเทพ leh awˬ hk'e ภูเก็ต ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ 100 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyi 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le, 100 g'aˇ cawˬ k'o 70 g'aˇ g'a juˆ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chi aˬ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaccine g'a juˆ maˇ jaˇ-oˬ ve naˍ baꞈ maˇ le, naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve ceˇ. Hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ hk'aˬ maˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ 27 ceˇ mehˍ le. Maˇ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'e naˍ baꞈ 27 awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaccine loꞈ la-oˬ ve hk'a peu-eˬ 30 laˬ dose le, 30 laˬ g'oꞈ le. Hk'e k'o chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ le, g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Cawˬ le, กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรม hpawˇ le, yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le chi le. Yawˇ hui ve le กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม k'oˆ ve le. Yawˇ hui k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'a juˆ chehˇ ve naˆ tsuhˇ vaccine chi lehˬ le, juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a naˍ โควิด maˇ pehˉ g'a-oˬ ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ na g'a le, a naˍ maˇ pehˉ-oˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve aˬ, maˇ juˆ gaˇ, juˆ kaꞈ a naˍ k'awꞈ g'a ve ceˇ, maˇ juˆ kaꞈ hkaˉ kaꞈ-oˬ yoˬ k'oˆ ve le. Laiˉ g'aˇ le dawˇ hk'aˇ dawˇ mawˬ ve hpawˇ chi hk'e te dawˇ chehˇ law le. Awˬ tehˬ tehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve le, naˆ tsuhˇ vaccine juˆ ve chaw a naˍ maˇ pehˉ g'a ve maˇ heˆ ceˇ le, a naˍ pehˉ ve htaꞈ htaˍ laˇ g'a ve maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, naˆ tsuhˇ vaccine juˆ ve chi lehˬ le, bon maˇ daꞈ leh a naˍ โควิด ca pehˉ g'a veu puiˉ ve law k'o hk'aˬ hk'e naˉ, suh ve chi hk'e a ciˉ maˇ cawˬ maˇ ceˇ. Suh ve chi le, suh leh naˬ jaˇ leh le, a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve leh suh ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga laˇ g'a ve ceˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon. Chi le naˆ tsuhˇ vaccine juˆ-a ve chi le, awˬ lawn k'o chi teˇ hkui เปอร์เซ็นต์ htaꞈ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ-oˬ ve a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve teˇ moˍ chi lehˬ le, naˆ tsuhˇ tiˉ g'oꞈ-e kaꞈ maˇ g'a juˆ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Maˇ g'a juˆ ve htaꞈ pa taw le naˬ jaˇ leh suh ve naˉ le, saˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o, a naˍ โควิด hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na-e ve teˇ moˍ chaw le maˇ-oˬ ve naˆ tsuhˇ vaccine teˇ g'oꞈ maˇ k'oˆ le nyiˇ g'oꞈ g'a juˆ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ. Hk'e k'o chi lehˬ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ le, นักวิจัย cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi loˬ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e le, saˍ caˬ hkaˇ bon-a. Chi teˇ hkui awˬ meunˍ g'aˇ tawˆ chehˇ ve le teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 19,000 9,000 chi kaꞈ maˇ yawˇ yaꞈ la maˇ yawˇ la, a suhˉ teˇ suhˉ k'o 20,000 hpaˆ le. Hk'e k'o hk'e a naˍ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ geh la ve le chaw teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la chehˇ ve mawˬ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ maˇ g'a juˆ a chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e oˇ ve hk'e suh vaˇ ve. A ma te le k'oˆ k'o awˬ pfuhˇ ma chi awˬ hk'e loꞈ la leh le, naˆ tsuhˇ maˇ juˆ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ hk'e yawˇ ve le awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ-e vaiˇ ve ceˇ mehˍ le. Loꞈ-e vaiˇ leh awˬ hk'e suh vaiˇ ve. Hk'e k'o nawˬ hui naˆ tsuhˇ leh g'a juˆ a law k'o teˇ maˬ naˬ ve kaꞈ chi ma ma maˇ naˬ jaˇ le, maˇ g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o suh ve kaꞈ i jaˇ ve law mehˍ le. Suh ve teˇ hkui le i jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o peuˬ laˬ htaˇ te leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ maˇ-oˬ ve chaw chi awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ juˆ maˇ juˆ kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ law. A naˍ k'awꞈ pehˉ g'a heˆ ve ceˇ, naˆ tsuhˇ juˆ kaꞈ a naˍ pehˉ g'a ve law. Maˇ juˆ a hk'a shuˍ law. Chi pa taw leh maˇ juˆ hk'e k'oˆ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi, chi hk'e ca k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve maˇ jaˇ mehˍ le. Chi pa taw leh hk'e yawˇ ve teˇ moˍ law k'o hk'e teˇ g'aˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ maˇ juˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a chi teˇ hkui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le, ngaˬ hui oˇ ve Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˆ นักวิจัย yawˇ teˇ moˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ teˇ g'oꞈ-e kaꞈ maˇ juˆ maˇ juˆ faˍ ve chaw teˇ moˍ law k'o hk'e maˇ-oˬ ve chaw teˇ moˍ law ceˇ mehˍ le. Suh ve a chi teˇ hkui yawˇ วิจัย ve chi awˬ hk'e chaw caˇ laˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ juˆ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ, oˇ ve chaꞈ nyi tehˆ nyi nyi leh k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o maˇ ve chi hk'e suh paˍ chi hk'e naˆ tsuhˇ maˇ juˆ lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nyi leh le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ caˇ laˇ nyi nyi k'o le, chaw suh ve kaꞈ yaꞈ nyi 200 g'aˇ hpaˆ kaꞈ taˆ la-oˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e te leh a naˍ chi maˇ g'a pehˉ tuˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ yaꞈ mawꞈ k'aw hpa beh ve naˆ kaꞈ อนามัย keu ve, teˇ toˆ kaꞈ maˇ lawꞈ ceˇ, nyiˇ toˆ toˆ keu ceˇ, peuˬ aˉ leh kaꞈ le chaw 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 awˬ kaꞈ kaꞈ yaˇ daꞈ ceˇ. Hk'e te leh kaꞈ le laꞈ sheh shaˉ pehˍ hk'a dehꞈ chiˇ chehˇ ceˇ le. Iˉ kaˆ chiˇ kuiˬ maˇ cawˬ law k'o kaꞈ le ceˇ-oˬ, แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ pfuhˇ toˇ a leh suh sehˉ ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด pehˉ g'a veu laˇ ve chi hk'aˬ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon. Laꞈ sheh ceˇ mehˍ le, laꞈ sheh ceˇ mehˍ le. Eˬ, maˇ oˬ ve chi laꞈ sheh ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chaw le, miˬ chaˇ awˬ suhˍ aˉ k'aꞈ yehˬ yehˬ miˉ hpaw tuˬ maˇ k'oˆ le, saiˍ hk'aw suh le, awˬ pfuhˇ ma chaw chehˇ hkanˍ ve law mehˍ. Tcuhˇ g'uiˬ nyuˇ g'uiˬ leh le mehˆ g'uiˬ hk'aw chaw le 5 นาที hk'e ceh tiˉ chehˇ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyu law k'o chehˇ maw a law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ sheh chi hk'a dehꞈ chiˇ chehˇ cawˇ lawˬ le, a naˍ โควิด htaꞈ faˍ k'ai tuˬ naˉ le. Laꞈ sheh tcuhˇ k'oˆ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ leh teˇ pawˆ teˇ hk'e te tcuhˇ k'ai mehˆ. Yehˬ ve 15 มินิ g'aw nyi k'oˆ law k'o, teˇ, 15 pawˆ le. Awˬ k'oˆ leh nyi ma hk'aw g'a nyi ceˇ le, nawˬ laꞈ sheh tcuhˇ ve awˬ hk'aw naˉ, sha pehˍ soˆ tsuhˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ, nyiˇ, shehˆ, 15 hk'a gaˬ ceˇ le. Ngaˬ k'oˆ leh hk'a leh te te k'oˆ chehˇ la mehˍ, 15 hk'a gaˬ le. 15 hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le laꞈ sheh tsuhˇ ve awˬ lawn naˉ le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le a yiˇ uiˍ jaˇ heˆ ve saˍ caˬ hkaˇ bon, a shu yawˇ hkehˇ yawˇ caˆ ceˇ. Teˇ geh taˇ hpoˆ caˇ ceˇ. Maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o le, te g'a ve law k'o le a shu yawˇ yehˬ yawˇ te caˆ ceˇ le, awˬ moˍ hpoˆ a leh taˇ te caˇ ceˇ. A naˍ โควิด pehˉ maˇ ve chi kaꞈ le teˇ geh hpoˆ caˇ, teˇ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw pehˉ ve law ceˇ. Hk'e te leh maˇ oˬ ve yehˬ k'a hk'aw law ceˇ le, chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ k'ai ve hti caˇ hti dawˬ ve a tcuhˉ jehˬ laˇ sheˍ k'oˆ law le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi peh jaˇ ve pa taw leh hk'e kuˬ hpoˆ a leh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve teˇ hpaˍ chi hk'e jehˬ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi k'oˆ kaꞈ le, yawˇ awˬ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ k'ai nawˬ maˇ shiˍ naˉ. Htaiˇ mehˍ awˬ lawn k'o hk'e เซเว่น hk'e ve le สายคาเฟ่ dawˇ keu chi hk'e peh jaˇ ve pa taw, yaꞈ k'aw jaˇ awˬ suhˍ kaꞈ peh jaˇ ve pa taw hk'e k'o yawˇ oˇ k'ai leh teˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ leh a naˍ cawˬ law k'o g'a la k'o chi mvuhˇ mehˆ awˬ ve chi chaw maˇ ve a ma te le k'o yawˇ oˇ กาแฟ ใส่ suh kaꞈ k'ai law le oˇ suh kaꞈ. Hk'e k'o hk'e caˇ htaꞈ caˇ k'awꞈ te k'ai ve naˉ, chi teˇ hkui teˇ nyi kehˉ teˇ nyi a nyi awˬ hk'e 27 g'aˇ law nawˬ k'oˆ leh, a nyi maˇ 17 g'aˇ meh, a nyi 30 g'aˇ hpaˆ le, 32 g'aˇ naˍ, 34 g'aˇ naˍ ceh ve le, yaꞈ nyi k'awꞈ maˇ taˆ la ve le ceˇ maˬ awˬ kaꞈ le. Hk'e k'o a shaˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw a tcuhˉ nyi nyi shaˍ naˆ tsuhˇ vaˇ se g'a juˇ oˬ ve, a shaˉ mvuhˇ miˬ 10 mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ shu aꞈ kehˉ g'a juˇ maˇ jaˇ ve le naˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'e Singapore yoˬ mehˍ le. Singapore chi 73 เปอร์เซ็นต์ 74 เปอร์เซ็นต์ hk'e gaˬ law le. G'a juˇ oˬ ve le. Peuˬ aˉ k'o Cambodia le, Cambodia le hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ le. Cambodia chi hk'e 47 เปอร์เซ็นต์ le. Malaysia miˬ law k'o kaꞈ 47 เปอร์เซ็นต์ le. Brunei hk'e 32 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬ hk'e 23 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ le. Chi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve Laˇ miˬ, Laˇ miˬ hk'e 18 เปอร์เซ็นต์ g'a juˇ law mehˍ le. Indonesia miˬ kaꞈ 18 เปอร์เซ็นต์. Oˇ Indonesia mvuhˇ miˬ chi mvuhˇ miˬ yaˇ maˇ jaˇ ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui a naˍ pehˉ daꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ mvuhˇ miˬ le chaw suh kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o peuˬ aˉ k'o Philippines, Philippines 11 เปอร์เซ็นต์ hk'e g'a juˇ law le. Vietnam 7.9 ceˇ mehˍ le Vietnam. Maˇ miˬ, maˇ miˬ naˆ tsuhˇ juˇ ve kaꞈ shehˆ cuꞈ teˇ, 3.1 เปอร์เซ็นต์ hk'e ceh ceˇ. 3 เปอร์เซ็นต์ hk'e ceh teˇ k'oˆ a law le. A ma te naˍ maˇ suhˍ le naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ gaˬ heˆ ve ceˇ. Maˇ gaˬ, naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ve leh naˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ maˇ ca juˇ e haˆ ve leh naˍ chi k'oˆ laˬ maˇ k'oˆ daꞈ maˇ g'a le. Yawˇ hui mvuhˇ miˬ leh le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ caˇ laˇ tawˆ ve chi hk'e 3 เปอร์เซ็นต์ hk'e ceh k'oˆ a law mehˍ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ shu aꞈ k'ehˉ i jaˇ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ ceuˬ te g'a ve chaw a shu yawˇ to faˍ ve chi hk'e daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'e vaccine daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ yoˬ naˉ, naˆ tsuhˇ aꞈ kehˉ le. Hk'e te leh neˇ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ a shaˍ le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ le, มาตรา 39 leh ประกันสังคม มาตรา 42 moˍ htaꞈ law k'o, teˇ g'aˇ ve a le 5000 baꞈ ga piˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ k'awꞈ na yaꞈ ve teˇ kaˬ le le g'a ve dawˇ ve maˇ heˆ le. Hk'aˬ kaꞈ ceh g'a ve naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Chi ve awˬ hk'e le 29 จังหวัด le oˇ ve yawˇ พื้นที่สีแดง k'oˆ taˍ ve naˉ, สีแดงเข้ม k'oˆ mehˍ le. Nyiˇ heꞈ ve, nyiˇ heꞈ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Nyiˇ nyi ve 29 จังหวัด le, lockdown taˍ ve le. Hk'e k'o, 29 จังหวัด htaꞈ teˇ g'aˇ ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ naˉ 5000 baꞈ gaˬ ve ce le. Hk'e te leh ประกันสังคม มาตรา 40 maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, ca ลงทะเบียน hpehꞈ awˬ laˇ teˇ hkui hpehꞈ ve le. ลงทะเบียน hpehꞈ ve ce le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ dawˇ yaꞈ law shaˍ ca kaˇ bon. ประกันสังคม มาตรา 40 ลงทะเบียน k'o, baꞈ htaw maˇ k'oˆ le, baꞈ hk'o co teˇ hpaˍ maˇ g'a la ve awˬ hkiˉ ve ce. Maˇ caˇ daꞈ ce le. Chi ve awˬ a naˍ hkuˇ ve pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw kanˉ maˇ g'a te caˇ leh le, gaˬ laˬ taˍ ve hpu diˬ le, มาตรา 40 le ประกันสังคม hpawˇ gaˬ laˬ ve teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ gaˬ ve ce mehˍ le. มาตรา 39 leh 40 awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ le. ประกันสังคม มาตรา 40 k'oˆ ve chi awˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ le, yawˇ hk'aw yawˇ ca te ve mehˍ le, yawˇ hk'aw yawˇ อาชีพอิสระ k'oˆ ve le, paw liꞈ meh liꞈ cawˬ tuˬ maˇ loˍ le. Chi k'o le hk'e k'o, nawˬ kaꞈ te g'a ve naˉ, oˇ พื้นที่ 29 จังหวัด awˬ hk'aw chehˇ k'o le, ลงทะเบียน leh le nawˬ kaꞈ g'a hpehꞈ ve chi teˇ hkui คณะรัฐมนตรี งบประมาณ teˇ hpaˍ อนุมัติ peuˬ ce. Hk'a peu-eˬ hk'aˬ ma hk'aˬ nyiˇ laˬ naˉ, 334,571 laˬ baꞈ le. Chi awˬ hk'e ประกันสังคม พื้นที่สีแดง hk'aw piˇ tuˬ ve naˉ, 29 จังหวัด le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve teˇ kaˬ le le g'a ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ gaˇ ve Laˇ hu yaˇ chi awˬ hk'e 5000 baꞈ hk'aˬ htaˇ g'a tuˬ le teˇ na chehˇ mawˬ le, na loꞈ la ve maˇ jaˇ le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le hk'a dehꞈ na g'a na cehˬ leh le, maˇ g'a na yaꞈ hk'e tuˬ awˬ pon naˉ le, hk'a dehꞈ na cehˬ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e te k'o shaˍ ca hkaˉ bon a, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ gaˇ ve chi hk'aˬ htaˇ k'awꞈ g'a tuˬ le ce a loˬ. 2000 baꞈ ve chaw teˇ haˉ le le k'oˆ kaꞈ maˇ na g'a shiˍ law le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. 2000 baꞈ ve chi awˬ hk'e, oˇ nawˬ hui g'a chehˇ ve 1500 baꞈ 2000 baꞈ g'a ve maˇ heˆ. Chi teˇ hkui tawˆ la chehˇ ve โครงการ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e 2000 baꞈ ve chi awˬ hk'e, อนุบาล te leh ม.6, ปวช, ปวส le, chi a piˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ. 31 nyi a ceˇ mehˍ le, hk'e nawˬ taˍ 31 nyi chi ha pa peuˬ hpawˇ le. Hk'e k'o, tawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ gu laˇ chehˇ law shaˍ ca hkaˉ bon, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ nyiˇ hk'oˆ nyiˇ jaˇ ve k'oˆ ve a ciˉ maˇ cawˬ law ceˇ. Nyiˇ jaˇ leuˉ ve, bon uiˍ jaˇ le. Nyiˇ ve k'oˆ mehˍ le, nyiˇ, nyiˇ jaˇ leuˉ ve, nyiˇ jaˇ leuˉ ve a lo, bon uiˍ jaˇ le. Tawˇ hkawˇ gu laˇ ve le, tawˇ hkawˇ gu laˇ paˍ hk'e k'oˆ le, ยุทธศาสตร์ caˬ law le, awˬ viˉ paˍ ยุทธศาสตร์ caˬ law le, bon uiˍ jaˇ le. Tawˇ hkawˇ gu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, ha yuˬ ve mehˍ le. Tawˇ yaw maˇ cawˇ ve le, teˇ pawˆ pawˆ k'o na maˇ sha ve tawˇ hkawˇ a ca loꞈ e puiˉ law k'o kaꞈ a ciˉ gu laˇ sheˍ le. Tawˇ hkawˇ gu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, maˇ juˆ haˉ ceˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si kawˆ ve ceˇ. Chi teˇ hkui nawˬ liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ nyi a nyi le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ leh chaw suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ mawˬ le le. Cawˬ tuˉ k'o cawˬ tuˬ yoˬ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve chaw teˇ nyi ve awˬ ha g'aˇ awˬ hawˉ maˇ yawˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ le. Chi kaꞈ le, hk'e k'o awˬ leh meuˇ hpawˇ loꞈ e le shaˍ ca hkaˉ bon a nawˬ โครงการ le, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ ve k'oˆ ve โครงการ chi awˬ lawn le k'awꞈ loꞈ e shaˍ le. Laiˉ g'aˇ hpu taˇ laˇ ve le. Hk'e k'o saˍ laꞈ ca hkaˉ bon kaꞈ haꞈ luˇ diˬ jaˇ le. Hpu taˇ loꞈ la k'o teˇ hkui teˇ kaꞈ le Facebook hpawˇ เพจ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le, a shu taˇ laˇ ve le, caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ laˇ ve le. A lo yawˇ kaꞈ te caˍ jaˇ le, a lo ngaˬ k'oˆ piˇ ve mehˆ muiˬ jaˇ โทรศัพท์ haꞈ ve k'oˆ ve le. A lo mehˆ muiˬ tehˬ tehˬ yoˬ le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ le โครงการ chi ve awˬ lawn htaꞈ le a ciˉ ceh daꞈ cawˇ hehˉ le teˇ lawn le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le, โครงการ chi awˬ hk'aw lo piˇ laˇ paˍ k'o piˇ laˇ chehˇ awˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh le, piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, baꞈ maˇ cawˬ, haˍ g'awˇ jaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh le chi teˇ hkui caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, a ciˉ ga laˇ k'oˆ leh lawˬ loꞈ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ le a ciˉ lawˬ hkawˉ laˇ gaˇ ve le. Awˬ bon te leh le ngaˬ hui Facebook page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ Messenger hpawˇ te loꞈ la laˇ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ muiˬ jaˇ, saˍ laꞈ ca hkaˉ bon ve Messenger kaꞈ k'e le, ngaˬ ve a kaꞈ laˬ le, page hpawˇ kaꞈ k'e, hk'e k'o teˇ g'aˇ ceh tiˉ kaꞈ sehˆ hpawˇ k'e laˇ ve htaꞈ pa taw le, peuˬ laˇ ve awˬ lawn teˇ pawˆ htaˇ le mawˇ ca suhˍ e ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ kaꞈ awˬ meh sehˆ meh kaꞈ loꞈ e ve law le. Chi htaꞈ pa taw lawˬ hkawˉ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ law k'o le awˬ bon te leh Messenger le page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ bvuhꞈ keu laˇ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o laiˉ kaꞈ bvuhꞈ feu laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ oˉ k'oˍ muiˬ jaˇ le. Hk'aˬ ve a nyi a maˇ heˆ, chaw paˉ awˬ nyi a maˇ heˆ, oˇ paˉ awˬ nyi a maˇ heˆ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ceh tiˉ hpaw haꞈ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ hto laˇ ve le. เพจ Hi Laˇ huˍ yaˇ le chi teˇ hkui nawˬ hui ไลฟ์สด g'a mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ haꞈ yuˬ ve mehˍ le. Maˇ g'a caˇ-oˬ, baꞈ maˇ cawˬ, a tcuhˉ ga laˇ, yaˇ maˇ jaˇ k'oˆ leh le lawˬ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ lawn kaꞈ chi suhˉ bvuhꞈ keu laˇ le. Leuˉ leh te g'a ve law k'o le awˬ ha kaꞈ tcuhˉ htawnˍ feu-a laˇ le, yehˬ k'a hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o chi haꞈ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htaꞈ ga piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ naˉ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve chaw naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Chi yawˇ k'oˆ chehˇ ve le. Htaiˇ baꞈ maˇ cawˬ ve chaw naˍ baꞈ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e, htaiˇ baꞈ cawˬ-a kaꞈ yaˇ maˇ jaˇ leh haˍ g'awˇ jaˇ leh awˬ hk'e caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon. Hk'e k'o, suhˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi suhˉ nyi htaˇ maˇ heˆ law k'o hk'a peu-eˬ doˆ-a leh yaꞈ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi hk'aw lo k'o, g'a shuˍ laˇ piˇ dawˇ naˉ yaꞈ nyi k'o le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi kaꞈ maˇ g'a hteˆ sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o hk'e, a ciˉ jeuˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ laˇ sheˍ mehˍ le. A ma te le oˇ ngaˬ nyi kanˉ maˇ jaˇ chi nyi tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo le. Kanˉ kanˉ maˇ te k'o hk'e, oˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ te cawˇ kanˉ te cawˇ le. Ngaˬ hui ve kanˉ ngaˬ hui kaꞈ kanˉ cawˬ ve mehˍ le. A shu yawˇ kanˉ yawˇ kanˉ te chehˇ ve hk'e k'o, maˇ te k'o maˇ g'a caˇ le. Hk'e k'o hk'e, teˇ maˬ law k'o hk'e cawˬ ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˆ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te piˇ ve chi kaꞈ awˬ bon g'a leh hk'e k'o hk'e, hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui mawˇ kaꞈ maˇ g'a hteˆ sheˍ le. Chi teˇ hkui mawˇ hteˆ tuˬ vuiˬ teh-a ve le. A ma te le k'o, a suhˉ teˇ ciˉ kawˆ laˇ ve ngaˬ hui kaꞈ dawˇ hkiˆ laˇ ve, mawˇ maˇ cawˬ laˇ ve dawˇ hkiˆ dawˇ leh awˬ hk'e suhˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ k'ai leh ca vuiˬ ve chi hk'e kaꞈ mawˇ maˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, mawˇ kaꞈ ca haˍ ma te k'o chi teˇ hkui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, mawˇ taˆ shuˍ paˍ oˇ ve kaꞈ บริษัท laiˉ maˬ kaꞈ jehˇ ve mehˍ le teˇ hkui le. Teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o kanˉ te paˍ โควิด hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o g'a jehˇ peuˬ-e ve naˉ le. Teˇ yanˇ law k'o ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ โควิด kaꞈ kawˆ ve mehˍ le, nawˬ hui teˇ kawˆ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ hkui mawˇ maˇ ca vuiˬ gaˇ leh le, peuˬ laˇ ve suhˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ le tuˬ leh hk'a cawˇ-e vuiˬ laˇ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ meuˇ awˬ meuˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le, chi teˇ hkui taˇ laˇ ve hpawˇ k'awꞈ nyi nyi le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ tiˉ k'o ngaˬ jehˬ awˬ hteˇ suˍ laˇ awˬ kaꞈ cawˬ. Ngaˬ jehˬ awˬ suˍ laˇ awˬ lawn k'o oˇ teˇ kaˇ taˇ k'awꞈ bvuhꞈ keu-a laˇ mehˍ le. A suhˉ teˇ pawˆ chi hk'e laiˉ kaꞈ bvuhꞈ keu-a laˇ pa taw leh awˬ hk'e ca laˇ teˇ mehˆ chaw meh teˇ meh tiˉ kaꞈ nyiˇ kaꞈ shehˆ kaꞈ loꞈ yaw le. Hk'e k'o chi pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui oˇ ngaˬ suˍ laˇ ve teˇ moˍ maˇ k'awꞈ bvuhꞈ tuˬ loˍ le. Ngaˬ k'oˆ a laˇ ve teˇ moˍ law k'o oˇ ve chi law taꞈ le. Oˇ ve chi hk'e baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ moˍ le. Hk'e k'o awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ a pa taw leh ngaˬ jehˬ awˬ suˍ laˇ-oˬ. Yawˇ awˬ hk'e Facebook kaꞈ maˇ cawˬ, baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ shu hkawˇ a g'a kaˇ leh awˬ hk'e oˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ ga ga te piˇ ve le. Awˬ kaꞈ caˉ piˇ ve naˉ yawˇ kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ k'oˆ leh g'a te laˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ngaˬ leh ngaˬ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e ha pa suhˉ hiˉ nyi k'awˇ nyi le, hiˉ nyi k'awˇ nyi chi taˇ loꞈ la ve tiˉ k'o, k'awˇ nyi htaˇ tiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hiˉ nyi htaˇ, hiˉ nyi htaˇ taˇ loꞈ la ve teˇ ngaˬ maˇ g'a leh ngaˬ laˇ sheˍ. Chi awˬ hk'e hkawꞈ nyi leh suhˍ nyi gaˬ la ve mehˍ le. Hkawꞈ nyi suhˍ nyi htaˇ gaˬ la ve chi awˬ hk'e ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a laˇ mehˍ le. Hk'e chi awˬ hk'e chaw suhˉ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ a teˇ hkui maˇ te ngaˬ ve k'o maˇ taˇ loꞈ la mawˬ k'oˆ la ve hkiˉ leh le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh awˬ liꞈ mehˆ hk'a dehꞈ mawˬ gaˇ ve law k'o le, เพจ Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ hk'a dehꞈ hpoˆ taˍ ve le. Chi hk'e te laˇ mehˍ le, chi le nawˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ taˇ laˇ ve le. Hk'e k'o chi awˬ hk'e luˉ htaˆ meh shawˍ chehˇ ve le, mvuhˇ ve meh shawˍ chehˇ ve luˉ htaˆ meh ve kaꞈ shehˆ ha baꞈ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve le. Suhˍ nyi htaˇ maˇ ehˉ caꞈ hpuiˇ kaꞈ shehˆ ha baꞈ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve yoˬ. Iˉ taˆ shehˆ liˇ kaꞈ teˇ hinˉ shehˆ ha taˇ loꞈ la ve le. Hk'e k'o iˉ hkanˇ shehˍ shehˍ yaw kaꞈ ngaˇ ha baꞈ taˇ loꞈ la ve. Ka niˇ ka awˬ chawˇ le, oˇ ve kaꞈ ka niˇ ka, ka niˇ ka shehˆ ha, na heh kaꞈ shehˆ ha ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o วรดา แสงทอง kaꞈ hiˉ ha taˇ loꞈ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ pawˆ ve hk'e k'oˆ laˇ leh, chi teˇ hkui yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi bvuhꞈ htaˇ awˬ hk'e ngaˬ g'a bvuhꞈ leh le teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ hk'e k'o สุทัศนี ปะอู kaꞈ nyiˇ ha ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Yuˇ shehˆ le, Yuˇ shehˆ kaꞈ teˇ hinˉ baꞈ. สุกัญญา ลาววู kaꞈ teˇ ha baꞈ. Na ehˉ caꞈ shaw shehˆ ha baꞈ. Miˆ htoˇ caꞈ chiˆ shehˆ ha baꞈ. สุวิไล ปันบือ nyiˇ ha baꞈ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui hkawꞈ nyi leh suhˍ nyi htaˇ taˇ loꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ ve teˇ hk'e nyi nyi shaˍ le, cawˬ leh naˍ nawˬ jehˬ ngaˬ shuˍ laˇ ve oˇ tawˇ yaw k'ai chehˇ a heˆ. Le chaw taˇ loꞈ la ve le awˬ meh ce yaˇ ve maˇ g'aw cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ le k'awꞈ nawˬ a laˇ hpehꞈ aw le. Hk'e te leh nawˬ hui leh taˇ ve liꞈ mehˆ mawˬ gaˇ law k'o le, Facebook hpawˇ loꞈ e leh nyi hpehꞈ ve yoˬ le, ca la le. Ngaˬ dawˇ k'o awˬ meh teˇ k'o maˇ ciˍ hehˉ le, a ma te le k'oˆ k'o hk'e hk'a dehꞈ g'a yuˬ a ve yoˬ laˇ. Ngaˬ oˇ ve nawˬ hui ca laˇ taˇ laˇ ve hk'a shuˍ oˇ ve aꞈ yuˬ laˇ ve le. Ngaˬ nawˬ shuˍ keu laˇ dawˇ a moˍ. Nawˬ ve aꞈ g'a nyi ve chi ngaˬ ve Facebook. Ca laˬ ca hkaˉ bon kaꞈ maˇ hpehꞈ-o law mehˍ le. G'aˇ oˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ le. G'aˇ oˇ kaꞈ teˇ ha hpaˆ k'ai law k'o, chi teˇ hkui le, hk'aˆ jaˇ ngaˬ kaꞈ le le. Teˇ ha nyiˇ chi ve chi le, awˬ g'uˇ kaꞈ chiˉ nehˬ law mehˍ le. G'aˇ oˇ kaꞈ maˇ uiˍ-o law le. Maˇ k'oˆ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, a sheh nyiˇ meh maˇ g'a g'awˇ sheˍ law le. ณัทวดี จะโต๊ะ le, ณัทวดี จะโต๊ะ chi aˉ nyi htaˇ taˇ laˬ ve mehˍ le. Yawˇ leh awˬ chawˇ kaꞈ g'a ga taˇ ve ceˇ le. Awˬ chawˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o 300 baꞈ g'a taˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, suhˉ teˇ nyi hiˉ nyi htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la law. นานูคำแสน tehꞈ k'oˆ ve naˉ, นานูคำแสน kaꞈ 500 baꞈ taˇ loꞈ la ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e hiˉ nyi leh awˬ hk'e k'awˇ nyi htaˇ taˇ loꞈ la ve le. Aˉ nyi leh suhˉ teˇ nyi naˉ, suhˉ nyi teˇ nyi. Hk'e k'o awˬ hk'e hkawꞈ nyi suhˍ nyi htaˇ ve leh g'uˇ suhˍ ve le k'o ngaˬ lai ngaˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ leh mawˬ gaˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve ณัทวดี leh awˬ hk'e นานูคำแสน le, chi nyiˇ g'aˇ ve awˬ hk'e ngaˬ maˇ g'a lo sheˍ mehˍ le. Maˇ g'a lo laˇ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ taˇ laˇ taˍ ve le, caˇ laˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'aˬ ma g'a-oˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, hk'a peu-eˬ ve 11,000 hpaˆ le, 11,000 hpaˆ g'a ve yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e mawˇ vuiˬ ve maˇ k'oˆ a heˆ ve mehˍ le. Mawˇ vuiˬ leh, teˇ hkui mawˇ vuiˬ ve a, mawˇ vuiˬ ve 5400 le, mawˇ vuiˬ ve 5400. Hk'e k'o suˍ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e maˇ g'a suˍ sheˍ leh maˇ suˍ sheˍ naˉ, chi pa taw hk'e taˇ dawˇ haˍ mehˍ le. Law taˇ paˍ kaꞈ nawˬ hui taˇ ve chaw awˬ bon tawˆ la maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o luˬ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon g'a jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui taˇ paˍ kaꞈ awˬ bon g'a piˇ leuˉ leh kaꞈ, law leh haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, a sheh shaꞈ ma naˍ hkaˇ bon k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ hui leh maˇ g'a bvuhꞈ keu sheˍ ve law k'o awˬ hk'e nawˬ a laˆ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, hto laˆ le, hto laˆ taˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ a sheh ngaˬ k'oˆ ve naˉ, teˇ maˬ k'o awˉ lawˉ teˇ moˍ k'o baꞈ maˇ cawˬ ve chaw naˍ baꞈ teˇ tehꞈ piˇ le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o haˍ g'awˇ jaˇ leh yaˇ maˇ jaˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ ma maˇ leh awˬ hk'e pa kaꞈ pawnˍ le, k'awꞈ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le g'aw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawˉ peu YouTube hpawˇ awˬ lawˉ k'ai heˍ le shaꞈ ca hkaˇ bon le. YouTube le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ yoˬ le. Le YouTube hpawˇ awˬ lawˉ k'ai shaꞈ le. Awˬ paˇ awˬ nyi leh g'aw le. เมื่อคืนไม่เห็น ceˇ mehˍ le. เมื่อคืนไม่เห็น ve chi aˬ miˉ htaˇ chi awˬ hk'e YouTube hpawˇ maˇ g'a te laˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, aˬ miˉ oˇ chaw suh kuiˬ awˬ k'ai leh awˬ hk'e ถ่ายทอดสด ca te piˇ ve hk'e te leh yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo k'awꞈ la htaˇ, ไลฟ์สด k'awꞈ la ve le mehˍ le. Oˇ ve awˬ hk'e hai Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo ceh g'a te laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e teˇ haˉ le le g'aꞈ nyi chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Production Melody k'oˆ leh เมื่อคืนไม่เห็นค่ะ แต่คืนนี้ลองฟังอยู่ ceˇ mehˍ le. น้องดาน่าบึ้ง kaꞈ le, kaꞈ tuˉ a fuiˍ laˇ lawˬ le. A sheh teˇ hkui laiˉ g'aˇ k'o ไม่ได้ยิน k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, ไม่ได้ยิน ceˇ mehˍ le. A teˇ hkui awˬ ma maˇ hpaw a law k'oˆ ve, hk'e k'o kanˉ kaꞈ kiˬ jaˇ te leh le. Pa la k'oˆ leh hk'e awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ni, awˬ chi k'oˆ a law le. Hk'e k'o, Daˍyeˍlaˆ caꞈ shehˍ k'oˆ leh kaˇ oˬ ceˇ mehˍ. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ laꞈ maˇ peuˬ awˬ ha juˆ taˆ laˇ law le. สิริธร naˍ baꞈ teˇ ngaˇ maˬ keu a law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le k'oˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o nawˬ tuˬ nawˬ htuˇ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ awˬ ha fuiˍ taˆ laˇ law. Leh k'o hk'e Daˍyeˍlaˆ kaꞈ laꞈ nawˬ ha fuiˍ taˆ laˇ law le. Na bon ดูทุกวันเลย ceˇ mehˍ le. Na bon law kaw meh ve yawˇ kaꞈ na bon aꞈ nyi chehˇ law le. Teˇ haˉ le nyi chehˇ ve ceˇ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ law le, naˍ baꞈ teˇ piˇ laˇ law le. Caꞈ chi Laˇ huˍ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha fuiˍ laˇ law, me kaꞈ le awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ law mehˍ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve 20 baꞈ ve awˬ tehˬ g'a ve laˇ ceˇ. ช่วงนี้ งานก็บ่ได้ทำ ce le. แก้ว le, แก้ว k'oˆ leh hk'e chi teˇ chiˉ kaˇ maˇ g'a te mehˍ ce. ได้ยิน 498198 ป๊อก เด็กนักเรียนได้เงิน 200 2,000 จริงหรือ Yoˬ le, shehˆ chi teˇ nyi htaiˇ, shehˆ chi teˇ nyi htaiˇ ceˇ mehˍ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e hk'e k'o hk'e ngaˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui tawˇ yaw keu-a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ le, chaw teˇ hpaˍ le, chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e oˇ ve comment te keu-a laˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ve hkawˇ kaꞈ yehˇ keu-a law le. Oˇ hk'e law k'o awˬ hk'e ngaˬ block ve mehˍ le. Ngaˬ block ve, block k'o maˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e oˇ hk'e ve tawˇ hkawˇ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ k'o taˇ bvuhꞈ keu mehˍ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, hk'e k'o awˬ hk'e page hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ taˇ yehˇ laˇ mehˍ le. Yehˇ law k'o ngaˬ block baˬ ve teˇ kaꞈ le. A ma te leh k'o maˇ daꞈ, shu mawˬ kaꞈ maˇ daꞈ le. Chaw ceuˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ le. Hk'e k'o le, Facebook page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ k'awꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve, na hpu k'oˆ leh le, na leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve ceˇ, teˇ teˇ kaꞈ piˇ laˇ ve ngaˇ mehˆ le awˬ bon jaˇ le, aˉ loˍ le, aˬ hkaˍ yaˇ le. Hpaˇ e na e hk'e yoˬ, nawˬ nyiˇ g'aˇ ceˇ, awˬ viˉ ma na sawˉ ca yuˬ awˬ k'oˆ leh le awˬ bon jaˇ le. Awˬ viˉ ma na heh k'awꞈ k'oˆ ve le, yaꞈ puiˉ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ, saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le. Luˉ htaꞈ kaꞈ le na chehˇ ve ceˇ le, a pa caˬ luˉ San Francisco hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ na chehˇ law le. Hk'e te leh, awˬ e le, a mehˍ na htiˇ kaꞈ na chehˇ law le. I hk'aˇ pehˇ sehˍ yaw e meh ve ceˇ, a sheh htaˇ le yawˇ le, uˉ awˬ hpu taˇ laˇ ve le awˬ viˉ ma le. I hk'aˇ pehˇ sehˍ yaw e ceˇ le, awˬ bon jaˇ le taˇ laˇ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ oˇ g'a suhˆ baˬ chaw teˇ hk'aˇ g'a tawˆ la laˇ leh, awˬ lawn htaꞈ comment laˇ taˍ ve maˇ mawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui โทรศัพท์ hpawˇ haꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e โทรศัพท์ naˍ baꞈ 091-069-9998 le, chi ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. 091-069 le, 9998 chi ve htaꞈ te loꞈ la sheˍ mehˍ. Te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh le, chaw paˉ oˇ paˉ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ cehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve le. Awˬ hk'e teˇ g'aˇ te loꞈ, oˇ k'awꞈ tawˆ e yoˬ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. Na nyi daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve maˇ k'oˆ le, tawˇ shaˍ feu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o kaꞈ le, te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le ve awˬ yanˇ yoˬ le. Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ yanˇ yoˬ. Yaꞈ taw chehˇ law k'o hk'e maˇ g'a te a ve, a teˇ hkui teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te. A shu teˇ hkui chaw maˇ jaˇ leh yaꞈ taw leh maˇ te haˆ leh k'o, a teˇ hkui shu maˇ k'awꞈ te tcuh taˇ k'awꞈ te laˬ ve teˇ mvuhˇ cawˬ ve le. Teˇ hkui haˉ na nyi le, na nyi gaˇ ve le. Maˇ na cehˬ ve awˬ lawn cawˬ ve maˇ k'oˆ le. Hello. Saˍ laꞈ ma-oˬ. Shaˍ htaˇ hk'aˇ awˬ ve aˉ baꞈ ngaˇ baꞈ peu laˇ leh nyi na ngaˇ chi nawˬ maˇ awˬ paˍ miˇ aꞈ taˇ peu laˇ yaˇ mawˬ laˇ. Awˬ, a shu feu laˇ ve naˉ. Ngaˬ naˇ hkaˇ co, naˇ hkaˇ co, kuˬ lawˇ ma peu laˇ ve, oˇ saˍ laꞈ bon g'euˆ a feu tcuh ve. Saˍ laꞈ bon g'euˆ yawˇ ve awˬ meh k'ai leh naˍ, yawˇ awˬ meh a na meh naˍ shehˍ. Oˇ ve yawˇ awˬ meh saˍ laꞈ bon g'euˆ a peu laˇ laˇ ve k'o, ngaˬ ngaˇ baꞈ peu laˇ laˇ ve, nawˬ maˇ nyi na ngaˇ chi leh oˇ Laˇ huˍ po Laˇ huˍ nyi na ngaˇ chi peu laˇ ve ngaˇ baꞈ. Oˇ le. Yawˇ awˬ meh a ma meh naˍ suhˍ k'oˆ ma yawˇ taˇ laˇ ve, taˇ laˇ-oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ, feu laˇ-oˬ le naˍ. A shu a ngaˬ a suhˉ htaˇ k'awꞈ nyi a htaˇ kaꞈ peu laˇ laˇ law, oˇ naꞈ k'oˆ laˇ htaˇ kaꞈ. Yawˇ maˇ k'awꞈ te laˬ mawˬ maˇ heˆ leh feu laˇ-oˬ le, ngaˬ maˇ mawˬ le naˍ le, nawˬ loꞈ laˇ mawˬ laˇ ngaˇ nyi. Hk'awꞈ nyi htaˇ chi awˬ hk'e, hk'awꞈ nyi htaˇ le, hk'awꞈ nyi htaˇ chi awˬ hk'e te nyi cawˇ le. Hk'awꞈ nyi k'o ha pa suhˉ k'awˇ nyi yoˬ. K'awˇ nyi, maˇ heˆ, a nyi, a nyi, suhˍ nyi, suhˍ nyi, suhˍ nyi, suhˍ nyi htaˇ le. Suhˍ nyi htaˇ. Awˬ viˉ ma na hk'aˇ co yawˇ teˇ g'aˇ taˇ tcuh ve ceˇ. Oˇ ve a viˉ ma yawˇ ve awˬ meh, awˬ meh a ma meh a naˍ suhˍ le, awˬ meh k'oˆ laˇ k'o a tcuhˉ ca shaˍ ehˉ k'oˆ ve. A shehˍ, oˇ ve chaw shaˍ htaˇ hk'aˇ awˬ ve te peu a laˇ k'o ngaˇ ha baꞈ k'o ngaˬ yoˬ, ngaˇ ha baꞈ k'o ngaˬ yoˬ, nyi na ngaˇ chi k'o nawˬ maˇ awˬ paˍ miˇ aꞈ peu laˇ ve. Awˬ bon jaˇ, ngaˬ hui maˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh. Ngaˇ ha baꞈ ve teˇ g'aˇ, ngaˇ ha baꞈ ve maˇ cawˬ mawˬ le hk'awꞈ nyi htaˇ. Ha pa suhˉ suhˍ maˇ heˆ leh, a nyi htaˇ g'a peu laˇ, a nyi htaˇ g'a peu laˇ ve le naˍ, maˇ shehˍ yawˇ ngaˬ piˇ a ve oˇ hk'e htaˇ piˇ a taˇ ve k'o hk'awꞈ nyi htaˇ piˇ a ve. Yawˇ a ngaˬ geh teˇ peuˬ tcuhˉ hto laˬ k'oˆ piˇ neˬ, yawˇ ve awˬ meh a suhˍ law, a teˇ hkui a shu teˇ g'aˇ taˇ laˬ naˍ, yawˇ awˬ meh maˇ k'oˆ laˇ k'o le. Suhˍ nyi htaˇ kaꞈ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ hk'aˇ hawˇ chehˇ a leh mvuhˇ hpeuꞈ leh maˇ g'a k'ai, maˇ g'a k'ai, shawˉ pawˍ ca nyi mehˆ. Shawˉ pawˍ htaˇ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ hto feu laˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ taˇ feu laˇ kaꞈ, awˬ viˉ ma na hk'aˇ co le shaˍ htaˇ hpawˇ ve ce le. Hk'aˬ teˇ nyi taˇ laˇ keu a laˇ naˍ maˇ shiˍ le. Hk'e te leh hkawꞈ nyi shiˍ nyi htaˇ teˇ k'o maˇ cawˬ lawˬ le. Yawˇ hk'awꞈ htaˇ taˇ k'o hk'awꞈ htaˇ peu piˇ a laˇ k'oˆ piˇ leh yawˇ, yawˇ g'a peu piˇ a ve yawˇ ve k'ai hpfuhˇ laˬ hpfuhˇ kaꞈ yawˇ a kaꞈ nyiˇ ha baꞈ piˇ a ve maˇ ngaˬ. Hk'a peuˬ kaˉ kuˬ g'a baꞈ piˇ a ve maˇ. Oˬ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ hkui nawˬ ca k'awꞈ na nyi le yawˇ a maˇ meh a ve le naˍ le ngaˬ awˬ meh teˇ peuˬ hto laˇ le yawˇ feu a ve awˬ meh le. Shawˉ pawˍ ngaˬ ca nyi shaˍ hk'e k'o. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ a saˍ laˍ ma-oˬ, G'uiˬsha awˬ bon lawˬ k'oˍ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ teˇ g'aˇ feu tcuh a ve ceˇ le awˬ viˉ ma na hkaˇ co le. Feu tcuh a k'o, awˬ meh le teˇ peuˬ a ciˉ hto laˇ k'o daꞈ ve le awˬ meh maˇ hto laˇ k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ a shu teˇ g'aˇ taˇ loꞈ la ve maˇ shiˍ ve naˉ le. Htaˇ teˇ nyi teˇ g'aˇ teˇ k'o taˇ loꞈ la le hiˉ nyi htaˇ le ha pa suhˉ hiˉ nyi. Yawˇ awˬ meh a ma naˍ maˇ suhˍ awˬ meh bvuhꞈ naˍ maˇ suhˍ le. คำแสง k'oˆ ve naˉ, oˇ ve teˇ g'aˇ taˇ loꞈ la ve chi hk'e awˬ meh โทรศัพท์ te laˬ mawˬ le chi teˇ g'aˇ. Hk'aˇ oˇ ve ngaˇ ha oˇ teˇ g'aˇ maˇ mawˬ heꞈ mehˍ le hk'e k'o, yawˇ ve awˬ meh ciˉ k'oˆ a laˇ k'o le. Daꞈ le awˬ meh le. Feu laˇ awˬ k'o le awˬ meh a ciˉ k'oˆ a laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le hk'e kaꞈ maˇ g'a mawˬ sheˍ kaꞈ hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le โทรศัพท์ lawˬ haꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ve beu leh a, yoˬ ngaˬ ve beu yoˬ le chi teˇ hkui saꞈ ca hkaˇ bon paˇ k'awꞈ te k'ai, nawˬ paˇ taˇ te k'ai a heꞈ le. Nawˬ paˇ te loꞈ la k'o lehˬ haꞈ maˇ g'a mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇ miˬ ve law le. 091 le, 091 069 9998 chi ve a te loꞈ la laˇ le. Co paˇ teˇ maˬ haꞈ laˇ maˇ g'a le, co paˇ teˇ maˬ haꞈ maˇ g'a mehˍ le, co ve ถ่ายทอดสด te chehˇ ve le. Hk'e k'o jehˇ a laˇ heꞈ le te loꞈ la chehˇ ve. Hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ le naˍ saꞈ ca hkaˇ bon ไต้หวัน laˇ. ไต้หวัน ce htehꞈ k'o te k'awꞈ la law le. Maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ le, ไลฟ์สด te maˇ peuˬ heꞈ leh le. Jehˇ piˇ a nawˬ suhˍ e le. Maˇ le chaw te k'o hpehꞈ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ tawˆ e ve. Awˬ hk'e le. Hk'e le. A lo, yehˇ tuˬ awˬ hk'aw hk'a chi kaꞈ hk'a maˇ te k'o tawˆ e heꞈ la ve le. Te loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ nyiˇ shehˆ saiˉ te loꞈ la saiˉ loꞈ ve k'oˆ ma. Htehꞈ g'aw ve law le, htehꞈ g'aw ve teˇ g'aˇ te loꞈ la ve 090 089 265 ve hk'aw te loꞈ la chehˇ chaw teˇ g'aˇ, 091 069 9998 chi ve awˬ hk'aw lo te loꞈ la sheˍ le. A sheh teˇ hkui te loꞈ la taˍ ve le. 089 hk'aw ngaˬ ve โทรศัพท์ chi laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'a te a nyi ve mehˍ le, tuˉ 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 saiˍ mehˆ vaˇ tiˉ te la chi k'o shu k'oˆ lehˬ le vaˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o, Messenger hpawˇ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ aw le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ viˉ ma hk'e le le Messenger hpawˇ kaꞈ le, na nyi tuˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, yaꞈ puiˉ kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 335 g'aˇ kaꞈ chehˇ a heꞈ law le. Chi teˇ hkui kaꞈ le, 337 g'aˇ law le. Teˇ g'aˇ le le g'a ga nyi leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ taˇ le mehˍ le. Yaꞈ puiˉ hk'e 339 g'aˇ mehˍ le k'awꞈ k'oˆ leh chaw kaꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la law. Hk'e k'o hk'e กดถูกใจ laˇ ve kaꞈ 66 g'aˇ cawˬ law le. Maˇ ถูกใจ laˇ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, dawˇ cawˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ awˬ na paˇ juˆ taˍ laˇ mehˍ le. Ngaˬ laˇ yaˇ chi hk'e te maˇ puiˉ ve pa taw le, te maˇ puiˉ ve pa taw leh na g'a mehˍ le. Laꞈ naw peuˬ awˬ ha keu a k'oˆ piˇ k'o, hawˉ juˆ yehˬ ve kaꞈ cawˬ, naw paˇ juˆ taˆ ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o na g'a daꞈ chehˇ aw le. 336 g'aˇ, 339 g'aˇ ve kaꞈ ถูกใจ kaꞈ hk'a leh te mehˍ le. Hk'e te leh taˇ leuˉ piˇ le. A sheh shaˍ ma na hk'a k'oˆ hk'e le, juˇ lu k'awꞈ ehˉ haˉ hk'a leh nyiˉ keu a taˍ mehˍ le. Teˇ haˉ teˇ pawˆ nyiˉ k'o taˍ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ nyiˇ shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ nyiˉ k'awꞈ tawˆ e ve le. Hk'e k'o hk'e teˇ pawˆ ceh maˇ nyiˉ jawˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ le le. Oˇ ve Htip aˉ yaꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le. Yawˇ kaꞈ oˇ ve te loꞈ la law le. หมายเลขบัญชี a ciˉ piˇ a ceˇ le. ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Eˬ, a loˬ hkawˇ daꞈ jaˇ neˬ. Lawˬ, saˍ laˍ ma na hkaˇ bon aˉ heˆ laˇ. Yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ. Oˇ ve, nawˬ baꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve meh, baꞈ maˍ leˇ suhˉ cawˬ ve laˇ, oˇ hk'e k'oˆ ve laˇ maˇ heˆ leh, teꞈ chiˉ teˇ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve k'oˆ ve laˇ. Maˇ cawˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ haˍ Htaiˇ baꞈ maˇ cawˬ ve k'oˆ chehˇ, Htaiˇ baꞈ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ moˍ a k'oˆ chehˇ ve le. บัตรประชาชน maˇ cawˬ ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Haˍ g'awˇ ve le, baꞈ maˍ leˇ suhˉ te cawˬ ve k'oˆ ma. Hpehꞈ oˇ hpehꞈ oˇ hpehꞈ oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Tehˆ yehˬ awˇ yehˬ cawˬ k'oˆ ma, hk'e maˇ k'o nawˬ yehˬ awˬ ha htawꞈ faˆ k'oˆ k'o tawˇ k'o htawꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Eˬ, nawˬ Facebook hk'aw te feu a laˇ le, oˇ hk'e k'o le oˇ hpehꞈ hpawˇ te loꞈ laˇ mehˍ, aˬ mvuhˇ teˇ hkui maˇ jaˇ k'o, ce aˉ la le. Ngaˬ ve Facebook shu awˬ to Messenger hpawˇ k'o shu te loꞈ la ve maˇ jaˇ le teˇ nyi le le kaꞈ. Hk'e k'o hpehꞈ hpawˇ te loꞈ la laˇ mehˍ laˇ. Chi Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ chi nawˬ nyi chehˇ ve, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve chi ไลฟ์สด tawˆ chehˇ kuiˬ awˬ te a. Oˇ ve hk'aw loꞈ e leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ te feu laˇ mehˆ k'o laiˉ hpawˇ te k'o, ngaˬ ve chaw chaw te loꞈ la ve maˇ jaˇ k'oˆ ma message hpawˇ kaꞈ le teˇ nyi teˇ nyi le hk'e k'o, aˬ mvuhˬ ciˉ laˇ ve hkiˉ ve naˉ le awˬ hpeꞈ haiˬ la hui yaˇ hpawˇ te loꞈ la k'o, teˇ kaꞈ teˇ chehˇ laˇ ve le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ le ngaˬ hui kaꞈ ca sha ve naˉ. Daꞈ jaˇ ve yoˬ, daꞈ jaˇ nawˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ baˆ maˇ cawˬ naˉ, baꞈ mehˍ le suhˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ paˍ k'o htaiˇ baˆ cawˬ, baꞈ k'o tu cawˬ leh ngaˬ maˇ te gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'aw shehˆ shehˆ yehˬ awˇ yehˬ cawˬ k'oˆ ma, teˇ yehˬ ngaˬ e yoˬ le teˇ yehˬ. Hk'aw kaꞈ teˇ hk'aˇ ve le naˍ. Hk'aˬ chehˇ le naˍ. Meh tehˉ awˬ chehˇ ve, meh tehˉ awˬ paˍ shaˉ awˬ chehˇ ve. Paˍ shaˉ awˬ laˇ-oˬ. Paˍ shaˉ awˬ le, hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ mvuhˬ teˇ hkui nawˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ oˇ paˆ tcuhˉ bvuhꞈ ka laˇ le awˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti g'a feu laˇ le awˬ lawn k'o mehˆ k'o feu laˇ maˇ g'a le mawˇ le. Yawˇ ve htiˇ yoˬ g'a keu feu laˇ mehˍ. Nawˬ ve miˇ chi teˇ cawˬ ve ngaˬ oˇ ve hk'aw bvuhꞈ keu laˇ hpehꞈ laˇ. Bvuhꞈ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ e. Nawˬ oˇ hpeꞈ haiˬ la hui yaˇ ca maˇ mawˬ law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ paˆ awˬ k'ai tcuh gaˇ ve awˬ lawn k'o maˇ heˆ k'o aˬ mvuhˬ ngaˬ ve chaw maˇ jaˇ leh ngaˬ leuˉ laˇ ve hkiˉ ve k'oˆ ma. Chi teˇ nyi nyi awˬ mawˇ maˇ g'a feu laˇ heꞈ leh le. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ awˬ bon g'a ve yoˬ nawˬ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ga ve maˇ heˆ, Laˇ huˍ yaˇ ga daꞈ ve, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ yaˇ ga daꞈ ve. Naˬ hk'a bon ga, naˬ hk'a bon coˬ g'a tcuhˉ laˇ ve le. Ngaˬ huiˉ maˇ ve hpu maˇ heˆ le, Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ taˍ ve le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ ve le. Na ve yoˬ, saˍ laꞈ ma yoˬ kaꞈ na ve yoˬ. Yoˬ laˇ. Daꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ. Kaꞈ leh g'a ga piˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le, taˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le, shu aꞈ ga piˇ ve kaꞈ le. Maˇ cawˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ, maˇ cawˬ k'o g'a haꞈ yuˬ ve le. Taˇ paˍ cawˬ k'o haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ g'a cawˬ ve. Haꞈ yuˬ paˍ cawˬ k'o taˇ paˍ kaꞈ g'a cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shaˉ g'awˬ g'a ve teˇ moˍ awˬ lawn k'o le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ le ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o maˇ g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o le, shu taˇ caˍ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon g'a ve naˉ le nawˬ hui kaꞈ le. Awˬ bon gaˬ ve le. Awˬ bon jaˇ mehˍ hk'e k'o. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ taˇ loꞈ la awˬ lawn le saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Yoˬ le, ทิพยา ทิพยา caꞈ to le yawˇ kaꞈ 150 baꞈ taˇ loꞈ la law mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve yehˬ k'a awˬ pon taˇ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ yaˇ awˬ ta te leh awˬ hk'e awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ ดอยแหลม hpawˇ อำเภอแม่อาย hpawˇ chehˇ ve ceˇ le. ดอยแหลม le อำเภอแม่อาย hpawˇ le. Awˬ bon jaˇ le. ดอยแหลม chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ leh te loꞈ la mawˬ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ g'a k'awꞈ taˇ laˇ ve, g'a caˇ paˍ law k'o hk'e taˇ ve le. Maˇ g'a caˇ paˍ law k'o hk'e lawˬ loꞈ la ve le. Chi maˇ heˆ le, a naˍ tuˬ maˇ loˍ le, maˇ g'a caˇ k'o hk'e ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ nyi leh ga piˇ haˍ le. Yawˇ hui baꞈ maˇ cawˬ, โทรศัพท์ maˇ cawˬ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te la k'o hk'e a shu teˇ co e hk'e le, teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpaw leh laiˉ g'aˇ na chehˇ ve kaꞈ cawˬ law le. Hk'e k'o hk'e ga daꞈ k'ai sheˍ le. Chi teˇ nyi nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ law k'o hk'e mawˇ haˆ hteˇ a laˇ leh, haˆ g'a fuiˍ taˆ la le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo haˆ g'a fuiˍ taˆ la piˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ tuˬ yoˬ le. Bon g'a ga lawˬ laˇ le, maˇ g'a naˍ tuˬ hk'a dehꞈ chehˇ sha leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ le, bon g'a ga lawˬ laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ le saꞈ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e le hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le Facebook hpawˇ เพจ Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, taˇ luˇ piˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, ngaˬ hui เพจ Facebook Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a ga กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม le, g'a te a laˇ le. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ ve awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ maˇ la ve mehˍ le. Peuˬ leh kaꞈ le YouTube hpawˇ, YouTube hpawˇ law k'o kaꞈ Lahu Voice Thailand tehꞈ k'o naˉ hk'e teˇ g'aˇ le le nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, daꞈ jaˇ ve คลิป teˇ hpaˍ te keu laˇ ve htaꞈ g'a gaꞈ nyi leh awˬ hk'e taˇ leuˇ piˇ le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ hk'e กดกระดิ่งแจ้งเตือน le shu g'uˇ suhˍ g'a mawˬ. Teˇ pawˆ nyiˇ awˬ k'o nyiˇ pawˆ taˇ k'awꞈ nyiˇ ceˇ. Juˬ loꞈ ehˉ maˇ nyiˇ cawˬ sheˍ law k'o g'a nyiˇ ve le. Juˬ loꞈ ehˉ teˇ pawˆ nyiˇ law k'o taˇ k'awꞈ nyiˇ mehˍ le. Tawˆ e ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon jaˇ le, โทรศัพท์ kaꞈ te loꞈ la maˇ jaˇ le. Hk'e k'o saꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma ve awˬ leh meuˇ awˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ tuˬ awˬ pon le ngaˬ huiˉ ma ha lehˬ tuˬ ehˉ le, chi sehˉ te aˉ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ nyi sehˉ Chehˇ sha, awˬ piˇ la le, chehˇ sha, cawˬ sha, piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ le. Cawˬ e ve teˇ maˇ cawˬ le, yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o venˇbaˆ taˇ taˍ la le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ la le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le, saꞈ ca hkaˇ ba. Awˬ paˇ ve kaꞈ hpiˆ puiˉ ve k'o a ka leh, shawˍ nyi paiˇ teˇ ve. Awˬ hk'e le, awˬ bon uiˍ jaˇ shaˉ pawˍ teˇ haˉ, hiˉ naˍ riˍ htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ le, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ. Taiˇ vaˬ te la ceˇ nawˬ mawˇ haˉ nyi nyi cawˇ nyi. Taiˇ vaˬ ve k'awꞈ te g'a te gaˇ k'o haˉ te la loˬ mehˍ, teˇ pawˆ leh law haꞈ ve yoˬ mehˍ le. 886922517 le. Te laˬ gaˇ k'o haˉ te la loˬ mehˍ le. Law haꞈ ve mehˍ le.